Sa ben faze 5 anu ki bu bai Tudu dia N ta pensa na bo Yeah Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu a es kanal, nha nomi é Anilton Levy Pa bo ki é novato N ta konvidau a subskreve, ativa sininhu y partilha pa tudu amigus Komenta pamodi asuntu di mumentu é é válidu pa komenta Ta traze nhos li dizabafu di artista Vando Alpina Pa bo ki ka sabe ken é ki é Vando, el é un di kes protagonista di un di kes maior hit di mumentu, Xona, múzika di SOS, undi ki el é tanbe é da vós. Nhos txeka txerinhu. N kre levou pa mundu interu N kre pa lua ser nos kanderu Forti minina mi dja N krebu. Situason é ki e foi rikuzadu vistu El ki tinha ajenda pa show na Europa, mas infilismenti e foi rikuzadu vistu. I, sigundu e fla nes vídiu, é pa kuartu bes ki isu sa ta kontisi i e amiasa di abandona si karera artístika. Bon, odja si dizabafu i dexa na kumentáriu bu opinion sobri es asuntu. Sertu ki é ka so Vando Alpina ki a pasa pur isu, txeu artista kabuverdianu dja pasa pa es situason. Bon, é válidu nu kumenta nton. Nhos odja si dizabafu. Kel un vídiu ki N sa ta faze pa mi N fla nhos di un kuza ki dexa-m txeu tristi ué, ki N sta txeu tristi. Ami N ka di faze vídiu, ken ki ta sigi-m sabe ma N ka mutu di faze vídiu pa N posta, mas oji. Oji N sta realmenti indignadu ku un situason ki sta kontise li na Kabu Verdi, ki é la na, ki é la na Sentru Kumun di Vistu, é. Kuazi gosi ki N txiga di Sentru Kumun di Vistu, ki N bai, ki N ba pidi un vistu pa, pa N ba toka, pa N ba kanta, pa N ba aprizenta nhas trabadju komu múziku La na Purtugal y Fransa ué, ku un konviti ki ki un artista ki ta sta na Purtugal ki ki nos tudu nu konxe ki é Edu, Edu di Egrove Music, faze-m konviti pa N ba toka na Purtugal ku na Fransa pa N ba pa N ba aprizenta nha trabadju tanbe ué. Di la tudu ben, Edu manda manda dukumentu, kel karta konviti, tudu kuza ki es ki es ta pidi. Normal, mi tanbe N tra tudu kes dukumentus ki mi ki mi N ta meste li. Nu txiga Embaxada, N txiga na Embaxada gosi li, Embaxada nau, Sentru Kumun di Vistu, es ta fla-m, es ta fla-m gosi ma dja-s ma dja-s nega-m vistu. Tipu kel-li ka nada, dja-s nega-m vistu pa 4 bes. Kel-li ki é, kel-li ki é xuxadera. Dja es nega-m vistu 4 bês sen ke nen porquê. Úniku motivu ki es ta fla, es ta fla, não foram apresentadas as justificações do objetivo e das condições para estar prevista. Ki mi ntrega tudu dukumentu, Edu ntrega tudu dukumentu, manda-m. Ami ku DJ Tubaron ki ba pidi vistu djuntu ku mesmu, ku mesmu papel, mas Edu manda stadia, e manda reserva di hotel, e manda tudu tudu dukumentu ki ta prova ma el ma é un empresa, ma el ten kondisons di sustenta-nu pa 12 dia la na Europa. Es sa fla ma ka foi apresentadu objetivu kondisons pa stadu previ i previstu. Kel-li propi mi N ka ta intende kel kuza la, bu ntende? Ok, a partir di oji, a partir di oji. Ka ten Vando Alpina más pamodi N ka sa kanta más Ka bali pena bu kanta pa si algen pa si algen di Kau Verdi ta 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 korta-u pé ta korta-u pé ta korta-u sonhu pamodi kel-la kel-la é un kuza é un kuza mutu tristi dimás bu sa ntende pa fika pa ta faze bu trabadju pa ta gasta monton di dinheru ku bu trabadju pa ta pa ta kre ba promove fora pa gentis ta Credo mo, kel un kuza, kel un kuza lamentável, é un kuza triste. E nem ka só mi ki sta ta ki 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 dja bai ki é negadu visto, anos é munti ki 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 kuza ki dja negadu visto, sa ntende? Agora, ami nka ten motivu di ba fika na Europa, nka ten motivu di ba fika na Europa, pamodi ali na praia mi nta trabadja, ami é kazadu, mi nka ten nka ten motivu di ba fika la na la na Portugal pa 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 fika la ilegal. A sério, N ta krê, N ta krê, N ta krê kontinua na múzika pamodi N gosta di múzika. Mas ka ten kabimentu bu faze múzika bu fika sô di Kau Verdi. Ka ten kabimentu, ka ten kabimentu bu kanta bu fika sô na Kau Verdi. Nton, purtantu, pessoal, a partir di oji ka izisti Vando Alpina, ka izisti má pamodi. Ami sinceramente dja n'para di fazi musica, ku kel sistema ki sta li n'para di fazi musica, bu ntende? Si es ka nha visto ka existe Vando Alpina não acha? Yeah, era so keli ki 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 n'tinha pa n'fla nhos. Bom pessoal dipos di odja desabafo di Vando Alpina gosi sim é momento di nhos reage na comentario da nhos feedback e partilha pa nhos amigos si nhos atxa ma ta interessa na fala sobre es assunto e si bo é fã realmente partilha y motiva ki Vando pa ka abandona se karera artistika y pa kontinua ta trazenu melodias bunitu.